TV1. Kua kitea he tūpāpaku i roto i tētahi whare i Gate Pā, Tauranga. E whakapae ana ngā pirihimana ehara pea tēnei i te mate tarāwhare noa iho nei, kei a Rapaera Tāwhai ngā whakamārama. He hararei Kirihimete, engari kaua mo te huna e noho ana ki te tiriti o Watling, ko te aukati kē o te rori hei tirotironga hara. I te whitu o nā haora i te ata nei ka muia te wāhi e te ture, inā te āwanawana o te huna noho tata ki te whare i te pupūtanga o tētahi whawhai. Ko nā whakapae i tēnei wā he tāne 40 tau pea te pakeke, he mea kōhuru e tētahi nanakia i urutomo ki roto i te whare i muri i ahau i te ata tonu nei. I a Te Karere i konei i tūtaki mātou ki ētahi o te whānau e noho ki roto i te whare nei, engari i tēnei wā kāore anō kia whakatauhia mēnā he uri anō rātou ki te tūpāpaku. Ināianei kei te kawea atu te tūpapaku nei ki Tāmaki Makaurau hei tirotiro kia kitea ai nā whakautu. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.